Bina walevu. Inda kinta bagitali kinunduna ngauna menda na borongo talikina. Kina vosa mbula ni nonda kalau. Sai kwana nonda inui na tamata enda bagitiku na borongo. Dola na nonda reiki bichisu sai kwana nonda na borongo kina nona duna a vosa lavuto kwai. Kavolana wakanda ko choni. Choni de kena wase tini kalima na tikina etol. Krea ke bakayara ni wille kena walangi binaka. And these things will they do unto you, because John 15:3. Ndosa ngai sama ki buku ni bosa ka usa bosa ta ka bikemdo. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Vina ka bgaleo. E bora ita te kono be kono mani na tuku tuku ngoko jisu ka kwa ni nono bosa e dava e sama ki kenda se enda baka saba te ki kina. Turangana. Ndo sangai sama ki ena buku ni bosa ka usa bosa ta ka bikemdo na ka bora ita te kono nonde e ba mbul ko jisu. Oli isa nga ngandraba mena sama ki na buku ni bosa. Turangana. Iya, endana lesu ke ti ko ena bi ko mani ki na ibuna witini ni kro. Ena nona ti ko jisu ndo sangai sama ki na buku ni bosa ka usa bosa ta ka bikemdo se ko ena nonda talai rau ki na ibuna witini ni kro na bi ko mani. Mani ibuna witini ni kro na bi ko mani endana kilaki na nadaba na nonda ibala da. Sarai. O koe antu wa sai bala da sa talai nendre kine buna. Sarai. Sai kongo na bosa ka atukuna tiko jisu mentana sama ki mai kina. Mitan sama tati weekend. Do sangai sama ki ena buku ni bosa ka sa bosa ta ka weekend do. Sa tukuna na kalau ana na ibunau. Menta ka ko ni lamba. Sarai da. Goyalo, goyang, rua. Se monanu mana singini ko kati dengo mo baka tambuya. Sarai. Ena no mutalai rau kina na biko no mane. Oi ko sa sama kiti ko na buku ni bosa ni dei. Na jisu. Au sani tala sa matati ke weekend. Me matatu tiku weekend na biko no mane. Na kai tiku ni tiku jisu. Ndo sangai sama ki na buku ni bosa. Kau sa bosta ka bikemdo. Oya na biko no mane. Una utingwa tini ni kalau. Menta ka ko ni daka ba indona ka ai senga ni bakana lo ni kalau. Menta ka ko ni daka ba ni bala da sai ko na no tali nendre ki ni buna. Ko lamba kakasi. Kai. Baka bunga na be ko mane so ndo buna e tu ko tiko e ba non ri bomma dala tu ko ir ne be ko mane na sama ke na buku ni boso ni kalau. Na boso ni jisu. Ka bilinga tadi tiko na be ko mane na ibuno itin. Mana ibuno itin tiko na be ko mane ka kaya kina mango jisu ke bakanto Solomon ya unto tolero ro ke nungu ibuna. Chontin ka bati kina tin kalim. Sarai. Sanita ka be ko mane ni ro weekend menda na raida. Rawan ni no. Ndo sangai samaki ene buku ni bosa ka usa bosa ta ka be kamdo. Go. O jisu go na bos. Enta sareda. Elle bu sarre tuku enta sareda tiko ne be kono mani. Mano no bos na kalo. Baka bunga na tambi tinga na ibo madala. Ena Taniela abitu ena tikine rosa bulgalima. Ena lebu ne ibo madala ene chukunga kia. Awa kina iba takila. O kere men dana rida mandane iba takila Revelation. Me wuli kalma digi weekend na tukutukongo. Ena buku ni kersa mateni tuku buru-buru si sapa mateni teki tuku buru-buru to mo kono bi kono mani
ena nona I babu buni lasu. Na te woro, ke na nona lotu na te woro. Ena bakatakila na Revelation 17. Tokole me wili nga kibi kanta na tikire ndua ena kane lengu me kiraba kalilai. E kaya kibi kanta. Au na bakatakila. Vaiko na nona dhundrubi na eleongo. Sandau tangane bakalebu. Saraya. Satiko ena mbati no ilebu. Tikile ruwa na bako naman. Kira na balangi Revelation 17:2. With whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Vina kabalebu. Turangira marama ya mama kalta kitu kwa kaya biyo kono mani. O bura to vogo keir na kena tui. Na lotu na matani tu. Edam. Mateni. Se bokadalai tu. Mana nona bi bokadalai. Na leo ndo tangani ngo. Wile kadali kana babiti kibi kanda. O kwa ya sabi putuko di kaya na tui ke bura. Dai. Asa ba matinta ko ir kai bura. Sarai. Ena waini ni na ndo tangani. Ba matinta ke ne ko mani na kai bura to loko. Levo na kera ngoni sala ni na be matinta ke ko. Pepa wa lesi. Kapag bimbiti ko ni be ko mani ena roman lotu ba Kristo. Ongo na banua. Kwa ibang matindi tagi tigo kina ndo na Washington matelebu ana nondo gurugura. Oira era mga tati ko na voltam. Ento na Washington ni nabi ko naman may veira era atakabati ko nabi ko dalai kaputi ko mai wana ila ongo. Eti ko mai bene ila ongo. Ena bakatakila tunga Revelation tikene diwa 9:17-9. Kirena kena babalang. And here is the mind which hath wisdom. The 7 heads are 7 mountains on which the woman sitteth. Bare tiki kung kono bi kono manne. Niyola ongo. Nabono etiku kina. Na ile wanda tanganengo. Kwa bomba tenteki buru to do kale be kono man. Iongo. Na loma satu kina na buku. Na ulune vitu. Na ulune bono vitu. Satiku kina na ile ongo. Turanga maram. Elebu. Na bosa e vai dani kina na lengo. Papiloni. Na ulni buno vitu na biko na mani se ene kana bosa mapalangi the 7 hills of Rome. E taratiku kina na koro vai rongo. Na Vatican City. Katiku kina na lengo. Atikene tini kawalu. 18. Iya na elewa kuwareidha na korlebu kwaya. Salewa veira na tui ke burubura. Sareidha. Dareidha mena sauli wati ki vikanda lebi korlemani na elewa ngo e bang matinti ke burubura. Iya na tiki bortam ngo ke kiran ke babalai. And the woman which thou sawest is that great city, which reigneth over the kings of the earth. Vina kabagaleu. Na elewa ngo na vi korlemani. Se na lotu ngo. Na lotu. Na elewa. Iya na elewa kuwareidha na korlebu kwaya.
Sale wa vira na tui ke ura. Ela wa ira ke de gondo na biko na mana mata ni tu ke de mbolati ko na ura na ngo. O de le wa ti ko na biko na man na lewa na lot. E tarati ko na biko na man na e ba ti ko na leongo. Ena uli ko no evit. Me ba kanda sa andare do. Na korle buaya, wale na korle buaya ka madal ta kiti gongo na bi ko naman. Lestale kina tikina tinga tinga bitu na tikina e lima. Revelation 17:5. Kaya ka mga wili ka na babalang ki wa kune. And upon her forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Pinaka babalevo. Bora ita kiti ko kana bi ko naman ni. Na leongo endo na ya tara na ibo ko ikina ko Babylon. Yo Babylon na bi ko naman ni, enda kila ni o ko endo na koro. Kena wabiti na kai weekenda. Asabula yendrena na dhanna. Wakango sa sengani kilai ko Babyloni. Na kaleu, na tinandra. Nandau tangane kena veka vaka sisila. Ke burobur. Na tinandra, nandau tangane kena veka vaka sisila ke burobur. Oh, na veo ko naman. Neleongo nalotu okoya na tinandra kebga na kala banga tagiti ko na ko na man na bosongo na tinandra kene balembal etiko no lumana o de so ti urna lumana me bagala kala kate ko ngana bi ko na man o ira kede era ngarabi kluti ko na Sunday oya o ira no lotu katolika kede Ndindi tu kumbanga na ya na botu ka iri tikina niku ya na non riba atakile kila na Sunday sare wanto satali oira ka da ngarabi kilo tikana Sunday oira na tinanda o Babylon na tinanda na lotu katolika sare ani tangar sama tati weekenda o Babylon na tinanda na lotu bukitani kedi ela buru ngo ka ngarabi kalutiku en Sunday endona singa ngai mai watambui ka watambui tiku na kau ngo ka watambui tiku na lotongo tunangira mana Osi minna na rida galeka nga na lotungo se ko Babyloni se na korone bongo o ko e bangunu vire se ba matini te gira di ko ke buru to minna rida manda na Daniel vitu Daniel 7:25 na lotungo na vi ko no mani na ngone mai to bu te kira na vi ko no mani kana ngarabe na kala na Sunday oya na vi ko no mani endona prophesy ya profesi kina na tamata ni kalo Daniel atuko na biko kalo me bola na profesi ngo na bika na menya na wote utini ngonongo na garabi kalo na Sunday o ko na biko na mani e mai ba dorna ko na profesi ni Daniel Daniel 7 25 And he spake, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws, and they shall be given into his hand until a time and times, and the dividing of time. Na ituko tuko ngono be kono man en ndo ko na numiti kukina e ba na numiti kukina be kono man kamera ni kambia na lomo ndo paka sama na osini balongo
E vidi na kalele bo ko pole koto. Ena e bolo tambo ka bolo. Ka bolo tuku taka tiku na tamata ni kalongo me bakai tuku ni tiku bi ko na kalole ni nomalang. Na kaina ado ne wotu ni ngomna. Ena to na ngomna ne be ko na mani. Ena ngai mai tumbu ki ni ndorot. Ka era na kare kalo na sande. Kare. Ka ba viti. E non andavo da butto con qua non posso dare qua sa delle sara. Sara delle piccole mani. E non andavo posso parlare da che la calore non ho mai na Congo. Non ho dettagli. Che non andavo parlare da nire ne ho solo sapani qua sa delle sara. Na Congo ne piccole mani e non davo. E non va matera. Se na barrota gira va un bombolo da gira. Na tamata ero sop sopani kwa sa de sara ia na tikina ko ngande mi minda na tambe kina lebe ko namani na kena de ngo ko tongo era e ka ko tomango ka bo kana numa me bukida na ngauna so kena la weso me bo sa ka tiko na bio ko namani na kena mai bukidi na ngauna kena la weso lebe ko namani ongura na profisa ni tania. Ena kena mai toyo muta kena garabi kalau na sande na bio kono mani okoya na tubo na setani ne wotu ni ngon e mai ba ta ti pa na profesa na garabi kalau na sande na bio kono mani okoya e mai ba ta ti na profesa ka bola ka bosi kena tania ve sa uta kana ngauna kena laweso wa na ngauna na bio kono mani e mai bisu ta kina me ra tiko mu kina ndena wasinta mata kar ka ni na garabi kalau me ra garabi kalau na sande Sarai. Au sanita che sapata che weekend ni tu tu. Questa night con me va matata che weekend ni vi con. Mo tu con vir na kam. Era grave con sanni. No era mi va solo vuole ti mana professai. A boss ti come che con Taniela. Ana Taniela wa sa vite ti che ne rusa con lima. A sa ba no numa me bukida na ngone so che na lawa so. Enta sa vandin din tagani vi con man na che sa mai buki. Endo na masih temata merang grabe kalau na Sunday na biyo ko naman sa pagkakasuri mo tinakawa. Sa lebu na waini ni biyo matinta kini papilo ni anda sarri dauti. Lebuli wain dua na erangin nambang dua serangan siya. Mera boksi situ kena na kai buru-buru. Kasih situ kena ko buru-buru na ni ko anda bukan buri. Era soma. Ene lamo. Mera undalai boksi situ. Anda bukan buri. Dua tale. Ndasarai dawati. Na elani ni bolubeni. Ela tu kukenda na onda bomba tina ngoni. Tara ene bomba la sulio setani me tolunga ngoni. Okoya menge kabani ngoni menge sudumai kalima ka ono kabitu ur kedale be ko mare sarwa mate ki diko. Tara do tale na woman's right. Do talanga na wene ni be mo tinta ni paplon. Iya. Nara ni ko anda nara ni kile ndo tal na waini ni be mo matinta kini paplon kama teri tu kina o burra todo kanta sage bukananda ku engango ana mada solti ana anduna asinga ka lasto ki tu kina o burra todo ko na be ngau na sautian ni wa era kai singa tambali tisu Eraka, na lusa por kalima ni singa na veko nomani, e asudu kina ko tisu. Endola kina na bibali lote le levo. Krasombo kina na tamata, mera levo na numa, na kina asudu ko tisu, na karusa por kalima ni singa, ni volon dizem. Le veko nomani. Angora indona waini ni bebo matin takini papelon. Kamateni tu kina, kai buru todo. Ena be mbak san romani, era bono takatu kon Oir na tala na dinongo.
Iyo ngor na biko naman, endo na tamani lasu baita mera. Ondo satay. Ongor na biko naman ni, nanon kati ko ni karusabul kalima ni singa ni bulan Desember. Ongor endo na tamani lasu lebu. Sana ni endo na tiki di bulan tambo na biko naman ni tu na bulan tambo. Metukuna. Ni karusabul karu kalima ni singa ni bulan Desember. Nasing sudah ni Yesus. Matai, sana bandun tigna bala tambo tu kuno Yesus, menda bana numa na singa kasu dikin. Sanga bagando. Vida na bonua, ene bala tambo e banga te kina na bosongo. Na kena bana numi. Dua. Na nona singa ni bala dem. Ene kena bosongo balange e kabi kanda. Remember the Sabbath day to keep it holy. Sorry. Oyanga ndoro singa na biko no mane tukuna. Na kalo lebu ni loma langi menda laba. Menda baka tambuya. Kamaroroya. Ndua. Yene tebor na biko no mane sanga koto mai gibe buru todo. Me mai vana no mati ko ndona singa sanga ni tukuna ndora. Você que não levou o tambo, seu Tiso. Menda bona numa. Na Rússia por kalima ni singa ni bolo ko. Dizem. Me matata tiko ni biko no mane, veira kede, era da buta tiko no bosongo, ni singa ni sudri, ni Tiso na Rússia por kalima ni dizamba. Ongo renda na tamata la sulasu. Na tamata kede ni biko no mane, va taga na bosongo, ni Rússia por kalima ni singa ni bolo dizamba. Na singa ni sudri ni Tiso. Ela sutiko kwa. Kabu mebe kwa nalo sunu mebe nalo suko nebe kwa man e buti kuma e buana no ni tala. Sanga wala ngane be kwa mani ni oira na. Era ngara bi kalo no Sunday. So ira era mai e ba dor na prophesy ni Daniel. Mera ngara bi kalo ti ko na Sunday. Sarat? Visa utaka na ngauna. Kena lawa so. Sarat? Sanga wala ngane oira na be kwa mani ri kanera lawa. No oira saranga era ngara bi kalo ne kabita ni singa. Oira saranga era kati ko ni oira no loto ndile ni kalo. Huko murumura. Samba huku talanga oira ne bi kalo mane no no bali lobot. Mera huku taka ena unika. Wando sada. Ni sa huku ko murumura. Seko Papiloni. O Papiloni ke ira na lubena. Nira sa uku, ora ngarabi kalon sande, empa uku talanga. Ora ngarabi kalon sande, era kabitu singa. An loma ni nondra balilot. Ora ni raida kinna. A Christmas tree. Abi kono mani, ongori. Endua na bala ni ngarabi tebor makao. Ena kena mai e wala kota na cermai na tukutua. Ena kena mai biwa na romani pale na Christmas trees na bunika. Ke baka na be kono mane ko tiko ntana bonno to kan garan kalo tiko na kabitu singa. Ka oraida ni sau kutagi tu ilama. Oraida na bimma takali zina ni wanga tu ilama. Oraida na be kono mane ni tu ilama ndona Christmas tree. Kalili tukina. Nabi matagali kala maku waliliva. Nabi kono mane. Me ukaya veo kani beko. La kotani maikina. Angkor nabi kono mane sa tiki nindua. Na obukitani kwa bwana. La kutani mai vira ragaravi kaloti ko na kabiti singa kasarau kutakitu. Karkati ko na kanita tala ni ruso mo kalima ni singa ni bulo Desember na singa ni sudu ni Jesu. La kutani mai vira na ko naman. Esangai. E baka sangarai na bulo tamba mata ni fika ngona ka ruso na bulo kalima ni singa. Na ruso mo kalima. Então ana bono no ko mari kure gene ne boltam. E bola no kanto ke skeli.
Ezekiel 8 16 kena mga biti ronga dari ko naman na matanifikan ko rosa ko kalima go na ko naman ni oira na tamat ni kalo tamana Ezekiel 8:16 can you read? Yeah. And he brought me into the inner court of the Lord's house, and behold, at the door of the temple of the Lord, between the porch and the altar, were about 25 men, with their backs toward the temple of the Lord, and their faces toward the east, and they worshipped the sun toward the east. 25 men is about 25. Nabi ko naman, ang gori nga, ito na ba noon, wala tampo, kakunikin na matanifikan ko, rosa ko kalima. Rosa ko kalima na tamata, nabi ko naman, nila ang garabi, tebo roti ko. Ano naman ni nana, tiko-tiko tampo, siya nana, waliloto. Nakalaw, doon naman ka nangaw na naisikel. Nabi ko naman, onggo, oira, ang garabi kalauti ko, nagkabidrisik. Kena bawa biti nabi ko naman ano uli ka gibikanda. Asa kau tia ko koya. Kina loman ni bai. Ana loman ni bali ni kalo. Right. Ana bali cho. Karaida sa tiko mai na mata ni. Bali cho ba. Ana kena tandro na zuru. Keni zambo ni soro. Ele Rosa ko kalima. Beka na tangani. Ersa pangananda ko. Kibe choba. Kabaka namata. Kinatizaki. Arsa zuba kina matan singa. Waka. Kinatizaki. Oh, nabe ko namani. Nalotundina ning kalo na ngona. Oira nang turu si oira kenang kasi. Erlai zubotiko enna bonua. Ezandra chumai kina na matisi. Sabi. Sabaga kin nabi ko naman onara nabi ko naman elebu na bollotu. Tara Katar nabi ko naman, eleven na bollo tara tiwa nabi ko naman. Ona reda nabi ko naman. Ebung ko na bollo tungo, enang garati mo kina bono zanra me kina matisi. Kina bala nabi ko naman na bollo tuwa ya kreativo. Na kina tar. O setan. Me bukan sa reda juga kina nabi ko naman ni wir na le ruson bol ko bana kasi ngo nabi ko naman. Era Zubati kena pono ezandra tigmai kena na matalsin. Meta kangaron tikin nabi ko naman, na buku ni balilotu, ratara tiku nangon nikuwa, ela wira nabi ko naman, me mata tikibikan. Zakabatu ni tubutu ni plan ni balilotu gore gosutan. Sare? Me zandra tiku. Me ngaro tiku na balilotu kena pono ezandra tigmai kena matalsin. Usano itaka ni na mata tikibikan na buku ni matanifica wa na rusol galim sera ni kuna mane boltambu ngo ma ndoro bono mai kunikin ana iskeli oira na le rusol galim nangasi era garabite politiko ana nona bolni lotu nakaro ana ngone ni si iskeli sabaga kinu nabi ko mani oira tora tamata buku mena tudaki era mamuri itu kumai nabi ko naman na kalokal. Ang ko nabi ko naman endo na singa en rakibin na kasartunga ng bong. Era mamuri itu kumai nabi ko naman na kalokala me azo ser na banua. Sudu kinotisu. Nabi tama takatingan ko nabi ko naman na karusabul kalim ni singa ni bulan Desember. Mera wala nga ni matatibikan nabi ko naman nangonawa en rakikata-kata tu en to kololama. Kasi nganin raking patang-patatu, may baka enang onong.
mera wala ngani wonga da dona idina ki loma ni ndorba ka sama na bi ko no mane na ro sama kalim ni singa ni wala ndi sama me ndaru ka ko ni zabuta na bosongo ni wa na singi su ni jisu ke ba ndoro na zabuta ti ko no bi ko no mane o ko no bi ko no mane on do ti ko na tamata o sama teni tu ene ba buli mai ba papiloni se non ba buli na le ondo tangani ngo o bate te mo ai ko no bi ko no mane lasu matai o lasu ke ka rua o tukuna ti ko ni tu ngor ki biru tale na rua wa bimbi wor ne talata ni bono ke na bi ko no mane ndele buro ngo o re da ni bono te ke ti ku kina kara buduru ti ko ni tono na mani bollotu merlei wana numa ti ko na rusa ko ko limba ni resinga ni ulon disemba ngore ne bi ko no mane endona tamani lasule rata kawati endona tamani vindambu ile ne bi ko no mane baleta ni ramateni toira maina na ndua na na waini ni bi mateni ta ko papilon sanita kani na bibu ki bikanda na itukutuko ya onde bola ngame no coach kanda lesu talanga na bi ko no mani kina bonu nganda te ko bukina ena no kayo chisu ndo sanga samaki ena bukini bossa ka sa bossa ta ka bigamdo kuna gara marama menda lesu tale kina bossa nikolo merawan indana asama kikina kanu itake lebe ko ni sama tate weekend nakai tukuni take tukuni chika chisu ananonda sama ke no burgu ni bossa sai ko ananonda talero ra kina nana ibuna una close ko ne ibuna iki mai ke ana be ko mani nda kila kina na ibola bala da tale ninde ke ne ibuna ninde sa talero ro kina ne be ko mani enda sana sena ni bola bala da ena mo ko sa sena ni bola bala da kina ne be ko mani ngori o sa sama kiti ko ne buku ni bossa ko bossa ti ko chisu ako ni lamba ako ni batako sanita ke ne be ko mani ne tuku lega ngo erani ne bana ni miko me nambaki bengo nangono sa te ko mera wanga ke na idina ate ko mo reda ni roka ni idina sana ti ko me o ku ti ko me ko bura ke na karuso bulu ni singa ni bulo ndisamba ala ko tani me wanga ala te ki ko mekin ka ku ni labota na bosongo singa ni sudene e chisu ko sanita ki ina be bugi bi kanda ni tuku ngo merani reda na nanda malum en nanda sangai wana no mo chingango na singa ni sudu karuso bu kali ni singa ni bulon du samba a singa ni sudu ni jisu singa tala ni tuku ni jisu me da wana no e singa ni sudu ne tamushi wanda na reda list na history se ne vuol tuku makau na singa ni sudu na singa ni sudu ne tamushi e singa ni sudu ni jisu sanita ni bibu ki bi kanda ni tuku ngo menta bakasal takir ni benda urnangone tal bakasal takir ni sumsuglot ni saya to mani singongo menta le zakaro tali ndaka ya menta le kutu sandale isuli wa mala vire mera maro takati kuna ruso bukale na singa ni sudin tamusi o kanda eran da boite te kanda tiko sota naka me bambule kinatama sanita ki ni bubu weekend ni tuku ngona se bene sa ni buru ko tengo ke ne be ko man sarita ka ne tuku ngo ena rani ko azoro ke be ko ndo ne be ko trozakta na tuku ngo era ni sama ki ko maraw ni ko kuni zoko tale na bag mango ne karu so ko lim ndi sama no na bono ena rala ki zoko tale kin o era ka buru to me no muni tik mo na lo ma mai bua na tamanda wala malai pina wale